Kimneichong. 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 Chapang chavai. Ni ka su to te chapang. Ka mai pha pha na nom na sa. Na jang kha le mo ni lam te le mo. Nanu chu, ka jinu an hi chu. Nanu to, napa to nanu kana hel jao chu. Nge nam. Ane control ka khel le, ati lo le, yo te le. Mama ka share ne chu control. Nanga na control. Koi khoni ham boy. Koi khoni ham ga sai ti. PM. Saikul. Saikul ho. Ngai iti ham. Kei bian hun kon ham. Ma ti lo pi. Su ong. Oh, na su ti kala. Sun ti lo do apha ye. Mu pa ni. You want to make a clear chat. Ipi amo? Clear chat, clear chat. Pathen bek ka kimu nai ke e ke e. Munda tong. Juk to ko ma. Ipi mai jong. Lo pi to ta tai pi. Am. Kimneichong. Kimneichong kan ti chana jam. Kan be kha, kan ki be kha te te din he. Min na ho le don batang ba. Nang chapang chu thip ti mo ka ja da e. Nang chu thip da. Mi zan an yo kha yong ga nei lo, mi min ta ten an sam. Koi chapang ya de ka hal ba. Number 4 ka ya ka ti chu bu mani sa liu do vi. Nang ji ta ta nang chu ko tha lo bu cha. Ni hai mo le wa. Minute na mobile number 1 chu sep ti ti. Ama. Number 1. Number 1 ni se ni diu chok ni chong chok. Number 1 number 11. Number 1 number ijan ha ma tu number ijan ha pang tu. I need consumables. Number 2 hi dang ahi. Number 2. Dawa hung yau ham. Eiho koma hoilai chapang khat hung lut. Hichu bala on jawa pana eu chang jing ma eu se se kingai ta. Ei ka network. Nilo ali ipi sei ding ve ninge. Connection. Asi ipi ma. Nabil ki he zukum ta lut har van hin. Asi ka i cham lo chu. Asa.